Nos a kustumbrá di wak kos i nos ta akseptá ku ta normal, pero no ta normal. Na otro pais tampoko no ta normal ku bo tin un outo frak banda di bo kurá. Nos ta tira sushi den riba un kafel bashí bandanan, nos no ta sushi. Ta tur hende ta hasié, te bisiña tambe ta hasié. Dus esei ta e kos, nos nos a akseptá ku nos nos ta porko. Bon bini den de podcast di Gobierno di Kòrsou ku yama Ki Bo Ke Men. Awe nos ta ban start ku un tema sumamente interesante ku ta shushedat na Kòrsou. Ki por hasi pa bai limpia Kòrsou i ki por hasi pa mantené Kòrsou limpi tambe komo tal. Anto no tin mihó persona ku nos por a invitá den e podcast, e promé podcast aki ku ta señor John Delanoy, ku ta koordinadó di un kampaña ku ta ku ta bezig awor aki pa bai atendé e tema di shushedat pero tambe limpiesa di Kòrsou. I huntu ku nos tambe nos tin Clifford Delanoy, pa kasualidat nan tin e mesun famnan, ku ta inspektor di medio ambiente ku ta traha na gobièrnu di Kòrsou. Korekto. Welkom. Danki. Danki. Tu gosta bon? Ai si. Prome ku nos ban riba e tema toch mi mi tin un pregunta hopi interesante. Mi tin interesa pa sa algu, Clifford. Si mi no mag yama boso na nomber di lami so Señor Delanoy ku Señor Delanoy so no keda kla. No, no, ta Si. oké. Si. Clifford, ki bo a studia ku bo ta inspektor di di medio ambiente? M'a hasi mi bachelor biologie na Universidad di Utrecht, sigui pa un master di environmental biology. Pero ya, esei ta di mes algu hopi amplio, pero m'a hasi un minor den bestuur en organisatiewetenschappen, dus e parti mas gubernamental. Anto una bes bo m'a yega Kòrsou tambe, mi ta tin ervaring trahando na Carmabi. Despues e rei solicitando na gobierno, anto e parti huridico tambe bin acerca. Pero e background mes cu ta environmental biology, milieu y biologie, of na mi bisa na papiamento numa biologia ambiental. Esey ta esun e kern di eigenlijk tur cos. Ki ta motiva bo pa hiba un estudio asini? Bon, dia mi a bai studi'el sowieso mi meta tabata pa bin Kòrsou. Anto mi tabata erger mi mes kaba na diferente asuntu di medio ambiente i naturalesa. Mas tantu di naturalesa, pero awor aki di mes ku mi ta bèk, eh, mi ta bisa awor aki, pero mi tin diesdos aña bèk kaba. Bo ta mira ku e parti di medio ambiente ta ègt, ègt kritiko. Ma komo ne? Ok, anto awor ki bo tin e funshon di inspektor di medio ambiente di gobièrnu di Kòrsou, Sí. ke tarea ta enserá? Ki bo tin ku hasi? Básikamente bo tin ku kontrolá ku hende, kompanianan ta kumpli ku nos leinan di medio ambiente. Dus esei ta in a nutshell tur eseinan. Anto di mes, si nos bai den e leinan mes, nos ta trahando awoki ku dos diferente lei, unu ku ta focus mas riba kompanianan, anto unu ku ta focus riba tur individuo. Anto den e kuadro ei eri bo ta bai wak diferente komponente di ok, si bo ta hasi un negoshi ku por tin molèster òf daño na medio ambiente, bo mester un pèrmit pa esei pa por regulá esei, anto mitigá posibel riesgonan i daño na medio ambiente. Anto di mes bo tin e parti ku nos ta yega na dje un djis aki ku ta e parti di shushi kaminda gewoon esei ta un ya un delito ambiental. Si. Esei tambe ta kai bou di bo tareanan esta ku si tin shushedat, si nos papia mas spesífiko, por ehèmpel, e nan disidí di traha un landfill ilegal na Kòrsou unda ku ta, tur eseinan ta kai bou di bo tareanan pa vigilá e kosnan ei? Sí, pa vigilá kumplimiento, no? Ke men si bo ta traha un landfill, asta mi ta bai asina leu, sí, si bo ke traha un landfill, bo mester pidi un pèrmit na Ministerio di GMN. Oh. Sin e pèrmit e ta un landfill ilegal, entonces bo ta kometiendo un akto Eigenlijk ilegal. Castigabel. Un acto castigabel, sí. Ok. Papiando de esey, ban un rato cerca John. John, awor aki bo ta lidera un campaña cu ta, cu ta yama Di bo pa bo cu bo. Mi ta supone a bin cune pasobra como gobierno bo no ke impone nada riba e comunidad, pero bo ke yega na un resultado cu e comunidad. Kiko e campaña ta encera? Bon, e kampaña eigenlijk a kuminsá un par di luna pasá. E idea pa bin ku e kampaña. Anto el a originá na e e kandidat di dengue ku nos a tin riba e isla. Arienda a muri. Anto na dat momento nos a tin miedu ku bo ta haña un negatieve reisadvies. Sa tantu di Europa ku na Merka dus bo mester hasi algu. A resultá ku ta nos so ta bringa ku dengue henter Regio. Henter regio, hasta na Merka tambe. Pero nos mester hasi algu. Anto nos a kuminsá ku un programa pa eliminá e broedplaatsennan dje e di e muskita, pasobra esei ta ta okashoná no solamente dengue, pero tambe chikungunya, zika, etcetera. Asina lo kuminsá, pero despues nos a amplia e proyekto. So proyekto no no ta solamente pa kita e broedplaatsennan, pero kita sushi. Nos tin hopi sushi riba isla, pero alabes nos e approach, e aanpak dje proyekto ta pa hasi dos kos. Uno ta pa konsientisá hende kon ta deal ku sushi, pa pa hasi nan aware ku tin hopi sushi i kiko bo por hasi pa pa eliminá, konsiente. I di dos, nos ke fasilitá pueblo, fasilitá e barionan pa nan limpia. No limpia e bario as such, pero limpia nan mes kurá. Pues e proyekto ta ta nos tin un strategia di buta baki, nos ta yama nan milieustraat, den e diferente barionan. Si ta posibel, menos ku dos of tres kilometer fo'i kada kas. Kaminda hendenan ora nan tin kos pa tira afó, durante e periodo di e kampaña, nan por fásilmente bai na un dje lokalnan anto tira e kos afó. Di mes nos ta kombiná esei ku un konsientashon di di resiklahe. Ke men na tur e loganan nos ta purba resiklá mas tantu ku ta posibel. Esei ta in a nutshell e e approach di e kampaña. O, ba, ban conversa un tiki ku otro. Kiko nos tres ban hiba un conversacion rato. Kiko boso a bin ta topa? Mi, ke, mi te imagina, ora bo ta yega na un campaña asina aki, bo, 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 bo ta bin kuné pasobra ya mi tin gana di hiba un campaña. Bo ta pasobra bo ta topa encontra ku algo. Por tanto mi por cuminsa ku Clifford. Kiko bo, kiko ta sucediendo na Kòrsou? Anto papia, nos tin ku papia hopi abrí Clifford. Sí, sí, no, mi ta, mi ta bisa kon bo tin ku yama e kos na su nòmber. Nos tin hopi hende porko riba e lugá aki. Ok. Anto mi no tin otro manera pa bis'el. For di dia ku mi a kuminsá na komo e inspektor di medio ambiente di mes bo ta tur dia den e trabou. Nos bo ta mira gewoon ku ni maske kiko bo hasi tin un grupo di hende ku tòg tin den nan kabes ku mondi ta lugá pa tira sushi. Anto e ta bai asina leu ku asta tur loke no ta di mi ta lugá pa tira sushi. Ke men bo ta haña un hende ku ta limpia su kurá, tene nèchi, pero por ta tin un kas habitá o no habitá den e bario ei somewhere, anto nan ke men ku e ideanan mi ta bai pròp tur e kosnan ku mi no ke pa tin den mi kurá. Anto esei den kombinashon ku e echo ku mi ta kere e lastu añanan nos ta bai ta na un Nos ta evolushoná den un sosiedat ku ta konsumí hopi kos ku ta single use. Men, bo sa, bo ta kome riba kaya, sí, bo tin hopi material di empake, no? Men, kupi plastic, bòter di plastic, etcetera. Anto ku ora nan kabe wòrdu usá, nan ta wòrdu tirá. Men, bo tin dos aspekto. Bo tin e aspekto di e hendenan òf kompanianan ku ta limpia, anto ku ke hasi nan ganashi mas tantu. Dus, pèrdè ménos tempu na Selikor òf pa kore bai Selikor, anto pèrdè ménos sèn dor di ku nan nan ke paga ménos. Nan ta esunnan ku ta bai mondi, pero bo tin esunnan tambe ku, ah, m'a kabe kome e fast food aki di kalke marka, anto ya, mi no mester dje mas, dus mi no ta pensa Laga mi lag'é den mi outo, tir'é den algu den mi outo, anto mi a kas tir'é den kliko, pero mi ta tir'é afó. Anto letterlijk tir'é afó ke men habri bentana zwaai e pafó. Kasi mi ta bisa, nos tin ku kambia, mi no sa kon nos por hasiel huntu, pero nos tin ku kambia hasta e terminologia. En plas di tira afó, nos tin ku kuminsá na tira den. Dikon? Splika esei. Paso bo ta usa e palabra tira afó, ke men letterlijk bo ta zwaai algu afó. Anto segun mi, Bo bisa tira den, bo ta bisando bo mes, ey, whatever ku mi ke deshasí di dje, no por ta afó somewhere. E mester ta sea den un baki compost, den un kliko, den un saku i no riba kaya. Pero kiko a bawak, John? Bo sa kiko a mawak? Ora bo no ta den sushi, bo no ta mira sushi tampoco. Ami awor aki ku nos ta den proyekto, Mi ta kore riba kaya, mi ta wak rònt, mi ta mira wak den mondo, mi ta mira wak skini anchi, i tin hopi sushi. Ke men ku otro palabra e ta e ta manda un sintimento mane imagina bo bo ke bai kumpra un model di outo nunka bo no ta wak e outo i prome pero dor ku awor bo tin bista riba e model di outo tur kaminda bo ta wak e model di outo Si Tambe ku sushi ke men di awor ku bo ta den e proyekto Bo ta mas konsiente i bo ta keda parga mas tinu riba shushi kanti kaminda di si bo ta nota. Exactamente, si. No solamente esei, bo ta nota ku, papiando ku Clifford i otro hendenan, ku e kos ku ta un problema di hopi tempu kaba. Anto nos tin hopi tempu ku nos no ta resiklá, ku nos tin varios aña kaba ku nos no ta konsientisá nos hendenan pa tira sushi afó. Nos nos a nos a veroorloof Dam Grandi, anto manera Dam Dam Pretu, sorry, manera Dam Pretu tin mas. Aparentemente tin kasi 90. Pero splika nos, Eren, kiko bosan ta wak? Bosan bosan ta keda muchu bunita. Kiko bosan ta deskubrí? Splika e kos un ratu. Por ehèmpel, ora bo bai Dam Pretu, ta kiko bo ta wak? Mi ta komand'é ku di kandela. Ta ke koita? Kon bin tin kandela? Kiko ta pasando? E kandela ta te final, no? E kandela ta un un resultado di e echo ku tin asina tantu shushi tirá. Anto esei tambe mi ta mi ta asta ku e habitantenan nos a sinta, nos a papia, nos a bisa wak, el a bira un eshu paso bosnan e molèster den bosnan kas. Pero mientras tantu e molèster tabata pa Kòrsou pero no den bosnan kas, E n tabata un molester. Anto mi ta mira ku hopi bia nos ta pensa riba nos kas ku nos omgeving so nan nos wak Kòrsou Ke mi mi kompleto auto komo mester nos ta kas. limpi. Sí. Mi auto mester ta limpi, dus mi por zwaai for e auto numa. Sí. Ke mi kas mester ta limpi, mi por bent'é pafó riba kaya numa. Sí. Exactamente. Ta te ora e huma drenta mi kas, e ora ta bira un problema. Ewa. Anto Así. kiko mas, John? Kiko bo ta deskubrí? Splika nos práktiko. No, es esei, anto ku tin hopi sushi, pero loke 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 a val mi op awor aki ku tin hopi sushi den e barionan. Dus no ta solamente den mondi, pero na gewoon un skini anchi, un hende ta yega buta un ijskast of un saki sushi, den no time tin henter un seru. Pero ni e no ta habri su boka. E besiñonan ta laga e gewoon, nan mes tambe ta tira sushi. Awe mes nos ta bai limpia un par di lugar i tin hopi sushi, gewoon djis banda di kai hende. Dus komportá, ta den e barionan, no ta solamente den mondi. Mesun kos ta konta pa auto vraka. Nos tin auto pará tur kaminda. Ben auto bieu, Auto bieu. Of auto bon bon pero sin tire. Si, Correcto. den kurá hende, pero si e no, si den kurá hende ta stoba, nan ta bot'é riba tereno bashí den banda. Pero tin hopi chikon, e lugar ni ta krea, e vrakanan ta krea djaka, ongedierte, en noem maar op. Pero Ña nan ta haci nada, te nan nan ta. Anto eigenlijk ta nos tur su responsabilidad pa nos, nos no ta tuma responsabilidad pa limpia. Ni paden di nos cura, ni rond dje cura. Pero ba, ora ban papia un ratu riba esaki. Kiko ta shushi? Pasobra por ta e hende no sa mes ku loke ke ta hasi ta un shushi ta. Mi duna un ehempel, e auto para kant di kaminda. Abo ta pasa wak-e, bo ta wak-e komo un shushedat. Sí. Pero e hende ta wak-e komo, no, ta un material ku mi por keda saka piesa fo'i dje durante sinku pa dies aña largu mi ta keda saka piesa tiki tiki, òf mi ta bende gana algu fo'i dje, òf mi ta wak un manera ku mi por drecha ku algun otro outo di mi. Dus, kiko ta shushi? Kiko ta segun bosan ta shushi? Bon ya, shushi ta tur loke bo no mester mas. Anto e nan ta yega bèrdat kaminda bo tin e definishon ta sali for di e individuo. Loke pa ami ta shushi por ta pa abo ta un fuente di ganashi, dus e no ta shushi. Pero ere komo pais tambe nos tin ku bai definí kiko pa nos pais ta shushi. Pasobra maske por ta pa abo e karkacha pará dilanti di bo kurá ei no ta shushi pasobra de bes en kuando bo ta saka un piesa bende òf bo tin un tin yara plan pa drechele ku nunka no ta yega. Pa sosiedat si e ta un shushi pasobra e ta krea un situashon ahigiéniko i de fakto bo tin e idea pero ora bo bai wak e echosnan bo no ta usando e outo. Loke bo ta hasiendo ta strobando un otro hende si di parker einanan òf strobando e kaya ta un área públiko higiéniko. No, no, e ta konsientisashon tambe di hende pasobra E auto wrak ei, pa nos ta normal. E ta te 10 aña pasá tambe tòg? Awor ta bin un mas. Nos, nos a kustumbrá di wak kos i nos ta akseptá ku ta normal, pero no ta normal. Na otro pais tampoko no ta normal ku bo tin un auto wrak banda di bo kurá. Nos ta tira sushi den, riba un kafel bashí bandanan, nos no ta sushi. Ma tur hende ta hasié, e bisiña tambe ta hasié. Dus esei ta e kos, nos, nos a akseptá ku nos, nos ta porko. Tur maleta ta manera un Pandora box. Tin un skol den bisendario? Mester wak seguridat èkstra. Sa sosodé hopi aksidente einan? Mester wak ku esei tin de ber ku e kaya. Bo tarea ta puntra nan si nan ke kasa ku otro i laga nan hasiel e ofisial firmando e akta aki. Esei ta loke lei ta bisa bo bo tin ku hasi. I mi ta kere John, un kos tambe ku ta un ròl, ku mi tambe mira bèk den mi funshon ta ki relashon nos sosiedat tin ku naturalesa mes. Ke mei nan e parti di medio ambiente ta topa naturalesa. Promé ku bo bai nan, so mi mi ke tòg para un rato ketu riba e parti di kita shushi. So John, si mi hasi bo e pregunta aki, si mi ta un hende, mama yigi tende e ehèmpel aki, si mi ta un hende ku ta benta for mi bentana mi ta benta apel òf mi ta benta kaska di banana òf bakoba. Anto mi ta benta for mi bentana pasobra ku e pensamentu ku ya, no ta shusha ta. Ta shusha ta. Asina bo no mester dje, ta shusha ta. No, pero e hende ta bisa bo, no ta shusha ta, ta kontribuí mi ta kontribuí p'e yuana, p'e para, tambe por kome. Ke mi ke krea un, manera nan ta bisa na ingles, un circle of life. Pero den bista di otro, bo a kabi tende inspektor a bisa, un amo studia den materia ta bisa, ta shusha ta. Dus kon nos ta ban deal ku tipo di kos asina? Den e kaso aki, bo ta kome un apel, anto bo ta tir'é afó, manera ta bisa afó. Despues hopi hopi tiramento di apel, bo tin un pida plastic, bo ta tira afó. Pasobra bo kustumbrá tira afó. Ma komo ne? Osea, dus e tiramento di apel ei, bo por ta por ta bon pa naturalesa, por ta bon pa yuana, pero e no mester krea un kos mal kostumber. Tin bia kostumber ta bira mal kostumber. Ma komo ne? I e sorti kos nos mester wak make sure ke no ta no ta pasa. E apel ei bo por di hay tin otro forma, sa, compostering etcetera etcetera ku bo por hasi otro kos kuné. Correcto. Ku tambe ta bon, un forma di reciclahe etcetera. Tin otro forma. Mi ta comprende ku hende ta tira un apel afó, mi tambe sa hasié, a yega hasié, pero e no mester bira mal mal costumber. I na cierto caminda bo ta crea e mal ehempel. Ey, e gai tira un kos afó, bo no sa ku ta apel. No, mira na mi un objeto sali for di bo bentana bai Sí. kai afó. Pero hasta si e ta apel mes, e apel no ta atraé solamente para ke yuana, e por atraé tambe djaka. E djaka. Sí. Mi ta, mi ta, mi por ta robes, Sí. pero dus e tipo di kosnan atrobe ta kontribuí na un pais ahigiéniko. Pero Exactamente. mi ke paso un hende a bini ku un tegen argument tambe bisa, ah sí, pero e pali mango i e mango tambe ku ta tur bo ta kome tambe ta atraé djaka. Mhm. Pero esei ta naturalesa. Sí. Awor mi manera mi ta bisa eri ke men no ta e simpel hecho ku ta un apel ba tira anto e apel ei ta kontribuí na djaka etcetera. E ta bai pa e hábito di deskartá tur loke abo no mester anto lag'é pa otro hende. Men bo responsabilidat ta kaba ora abo no mester di algu. Men ta un pensamentu egoista eigenlijk. Anto awe bo ta splika over di un aspekto otro. Ki bo ta ke men di kesei? Sí, kon nos sosiedat ta relatá nan mes ku naturalesa. Explíkame. Paso na momento ku bo no konosé bo naturalesa, anto bo mes tin un mal bista di bo mes naturalesa, eri tambe bo ta bai trat'ele ku ménos balor. Anto bo ta mira ku den nos sosiedat ainda mi ta kere ku le le por tin le por ta un herensia kolonial, kaminda nos moninan ta wòrdu mirá komo inferior. Ah no, nos no ta selva bo sa kon nèchi, bunita. Nos ta mondi, ke men mondi Mondi ta un no ta un bòs. Sí, ta Mondi ta zona. un wilderness kaminda eigenlijk Bo mester mihó bo no kapi bai. ko'i. Sí, Bo bo mester mester kapi ko'i, sí. eigenlijk bo mester ruim op. Sí. Anto einanan, si bo tin e beeld di nos naturalesa, ku dato ku infrou ta ko'i kensnan ta, eigenlijk mihó bo traha un parkeerplaats, e parkeerplaats tin mas balor ku e dato ku infrou. Anto e rei tambe bo ta bai trat'ele komo algu no di balor, anto e rei bo ta bisa no, mi por hasi mihó uso di e mondi ei pa laga mi shushi ku pa e mondi keda den su estado natural. Awor ban papia riba e pida ki ori. Tin un dicho na Hulandes ku ta bisa hand in eigen boezem. E manera kiko gobièrnu mes tambe ta kontribuí na dje ku ta pone ku mester a bin awor ki un kampaña ku e kampaña ta bai duna awor ki un señansa for di dje pa gobièrnu bai aktua otro. Lami duna un ehèmpel riba esaki. Un hende a trese dilanti den un seshon un bia ku e echo ku Selikor ta bisa ku e sushi gròf, anto tur hende ta pone nan sushi gròf pafó di nan kas, tambe por yuda kontribuí na krea e hábito ku nos ta papia di dje. Pasobra ora bo wak koe el a bira un kos normal, bo tin ku asept'é. Esun a pone frishider, esun a pone kolchon, pero Selikor ta pasa pikié despues un dia òf dos, pero e por bira un hábito. Pero mesun ko ke me, pero e ko un maneho ta, of mi sa ku tu maneho, pero tu maneho mi te supone ta. Pero di dos ta tambe nan ta bisa bo, pero gobierno no ta kap mata kantu di kaya. Anto bo no tin ku wak solamente e hende ku ta tira e kos for di auto, pero bo tin ku wak e hecho ku e mata ta simbolisa e, e loke ku, ku Clifford ta kaba di bisa. E ta simbolisa un bista mahos kaba, dus tira un kos mahos den e bista mahos ei lo no No tin trese un, diferensha. no tin diferensha. Sí. Ke men, i nan tambe gobièrnu ta faya den su limpiamentu kantu di kaya si òf no. Un otro hende ta bisa bo, oh, pa bo yega landfill ta masha leu mes, Koraalsberg ta un alternativa, pero tambe ta leu pa ami ku ta biba te na Fuik of ami ku ta biba, bo sa, un otro un bario ku ta mas leu for di todo dat. Kiko gobièrnu ta bai? Kiko gobièrnu ke siña for dje? Eigenlijk un paar di kos. Mira, e kosnan ku bo a bisa hoy ta uitvoering, uitvoering di un maneho, pero e maneho nos mester reestablesé. Mester cambi'e. Mester cambi'e. Anto, y otro paisnan tambe a pasa door di e cambionan aki. Nos mester tin un maneho caminda nos ta cambia nos nos strategia di deal cu sushi. E proyecto aki, por ehempel, e ta duna nos informacion. Pa prome bia nos ta bay tin 24, laga nos bisa, legale stortplaatsen den e diferente barionan caminda hendenan por hiba nan cosnan y nos ta bay midi. Ta bay pone yen baki den bario. Yen baki den bario. E bakinan di mes por tin baki pa glas, baki pa plastic, baki pa bleki y baki pa laga mi bisa tur tur otro tipo di sushi. Caminda nos ta purba di scheid nan af mas tanto posibel. E blekinan ku plastic asina ta wòrdu Reciclá. Reciclá. Dus nos nos tin ku usa e data pa despues bin ku maneho. Awor bo a bisa no tin sufisiente stortplaats. No, ku e 24 nan ku nos ta bai tin awor aki tambe nos ta bai midi. I kisas e nan por bin maneho bisa bo sa kiko na tal i tal lugar nos mester hasi algu pa hendenan por deshasí di nan sushi di un forma mas fásil. Ke men laat mi duna un ehèmpel, ke men Si bo ta bai pone e bakinan den bario awor aki, no mas leu ku dos kilometer for di tur hende su kas. Si bo ripará ku ketu bai tòg e hábito a keda ku hende ta benta kos dilanti nan kas, esei ta nifiká ku e maneho no por bai bira ku nos ta ban pone mas baki den e bario. Pero di un otro banda, si bo ripará ku e bario ta bira mas limpi, pasobra bo a pone e bakinan mas serka di e kasnan, esei ta nifiká ku bo ta kambia e maneho e ora. Bo ta kambia e maneho, pero no solamente esei, bo mester eduká i konsientisá e hendenan tambe. Sí, no ta un parti so, esei ta djis un parti dje maneho. Bo tin e parti di edukashon i bo tin e parti di handhaven, sanshon. Bo tin dje 5% di tur poblashon ku eigenlijk ni maske kiko bo hasi na konsientisashon, nan kabes ta asina duru òf nan tin otro interesnan pa no kambia nan aktitut. Anto e sanshon ta e solushon. Sí, John, anto bo ta splika? No, no, dus esei, esei ta e kos. Dus nos ta bai hasi e proyekto, ta bin maneho basá riba datos, ku kosnan ku nos, nos e, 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 laat we zeggen, teaching pointnan ku nos ta saka for di e proyekto. I esei a largo plaso nos tin ku implementá. I mi ta eens ku Clifford ku toezicht en handhaving mester, laat we bisa, Hasié un tiki mas. Mester reenforsá no? Reenforsá i ku un proseso ku gobièrnu ta den kaba. Pero tambe e sistema ku nos ta nos ta bai buska sushi, e sistema ku nos mes ta transformá sushi, reklisá resiklisá sushi etsetera. Esei tambe mester bin maneho riba dje i tambe wetgeving. Pero ta un proseso, esei ta dura un tiki mas largu ku e proyekto ku nos ta bai hasi awor aki. Pero e proyekto ku nos ta hasi awor aki ta un inisio pa konsientisá hende i pa pa wak kon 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 e e echu ku nos tin tur e bakinan ta tin efekto riba sushidat di Kòrsou, mentalidat di hende, pero tambe por ehemplo Selikor ta abri awor aki dos dos luna gratis pa nos wak. Sa? Ki, Sí, di berdad Ki nan efecto ta bai. tin, sí. Ki ki efecto. efecto nan ta? Ando ki abo tambe ta kier a bisa riba e punto aki. Esun camina hand in eigen boezem y cambio di maneho, Clifford. Mi ta kere John a bisa prácticamente tur e kosnan, man. Aparte di ku mester cambia maneho, um, mester reforzá handhaving sigur. Ku ta Mester control adaptá. y sanccion. Sí, sí. Ok. Dus e team tambe, no? E, Sí. e capacidad ku bo tin pa zet in. Um, e leynan tambe. Cierto delitonan di medio ambiente awor aki ta wòrdu mirá komo um, sí, delito, dus overtreding, i no Sí. komo krimen. Maar como nu? Anto tin sierto kosnan ta gewoon krimen. Si bo wak na impakto na riba salubridat públiko, Maar como nu? um, riba henter bo sosiedat, um, bo no por keda kalifiká nan ku ai e ya, ta algu minor e ta, pero e ta algu mayor. Anto eseinan ta ta kosnan ku nos tin ku evaluá Sí. komo sosiedat, unda nos ke bai eigenlijk. Nos a yega na final di e episodio di podcast aki. Pero promé ku nos bai tòg mi kier a duna bo palabra último un ratu John, ke mi e kampaña ke a kuminsá komienso di sèptèmber. Sí. Anto e intenshon ta pues ku ta bai den e barionan ku baki, anto kuantu bario ta bai den dje, kon e kos ta? Bon, eh, nos a parti Kòrsou den seis regio. Oké. Kada regio nos a skohe kuater eh, stortplaats, nos bisa asina òf kuater milieustraat. Eh, den, den e, e, e kuater lugarnan nos a buta diferente baki, manera mi a splika kaba, nos a bai reclis, re, hasi reciclahe. Um, pero a la bes um, nos a kuminsá kaba, nos ta bai den e barionan durante siman uh, ku loader, ku dump truck, etc. Nos a kuminsá limpia e ilegale stortplaatsennan. No Oké. esnan trinta i piku ku nos konosé kaba, pero tambe esnan chikitu den bario, gewoon na kant di kaya ku tin frigidair di stapel op ei. Nos a kuminsá limpia nan. Dus in kada regio nos a bai hasi esei. Uh, a la bes nos ta bai den, den e bario, den e regionan, den e bario pa wak si nos por kita e autovrakkenan mas tantu ku posibel. Di mes si e doño nos ta duna un chèns pa nan ruime op, pero despues di tempu nos ta, nos ta, nos ta, nos ta, nos ta, nos ta kita nan. I tambe nos ta bai den e bario ku tur, um, nan bisa vrijwilligersorganisaties, stichtingennan, uh, ku ta hasi limpiesa na Kòrsou. Nan ta involukrá den e proyekto i dura, ora nos bai den un regio nan tambe ta bai yuda nos bai den e regio pa yuda. I boso ta papia kendenan den e regio Nos ta tambe? papia kendenan den e regio, pero e e e Luisa e strategia ta ta pa e doño kas mes, e hendenan den bario mes, bo mes limpia bo kurá. Tur kos ku bo tin ku tira afó, ata bo chèns. Ta djis i banda bo por but'é, ya bo ta ruim op de boel, seka bo mes. Anto e kayanan nos ta handle un tiki, pero e bedoeling ta pa e e doño kasnan of e e habitantenan mes ku e nan sushi bin hiba na e e stortplaatsennan pa nos bai kuné. Ok. Anto e ta un kampaña ku ta dura mas o menos tres luna? Tres luna, si. Ok. Mi kier agradisi bosan pa bosan presensia. Danki un bia mas pa bosan aporte. Mi ta sigur ku e tema aki ta un tema ku ta krea hopi, manera ta bisa na ingles, buzz. Ke bini hopi hende ta bai papia riba dje. Pero nos tin ku sigui papia riba dje, pasobra ta papiando huntu nos ta bai yega na solushon. Sí, i una bes bo tin un Kòrsou mas limpi, no? Bo kalidat di bida ta subi. E impakto positivo ta den tur área bo ta bai sinti. Anto mi ta bai invitá boso un bia mas tambe pa nos ban papia otro bia. Bon? Masha danki. Masha danki. Bon.